Luna di october ta luna cu nos ta concientisa nos comunidad di Aruba pa locual ta uso di garoti blanco den trafico, pero tambe locual ta e cuido di nos bista. Awe mi ta uni cu e grupo di FAVI pa asina aki nos haci un demostracion con hende ciego ta cruza caminda. Nos no tin e custumber, e no ta un, manera ta bisa, e no ta un custumber bao di nos clientenan actual di cana den trafico. Mi ta kere e ta peaton ku ta mira mes. Nos no ta wak hopi hende ta hasi uso di kaminda. Solamente si nan tin ku tuma un bus òf un lift, pero bo no ta wak nan beivoorbeeld ta kana hopi riba kaminda. Tin diferente faktor. Kese e kultura ei ta biba tambe bou di nos kliente, pero pa nos e ta importante pa tur aña tòg keda konsientisá riba e uso di e garoti den tráfiko, pasobra nos ta bisa esaki ta e promé. E mayoria di e komunidat ku ta aktivo ta hasi uso di tráfiko, ta mira nos. E símbolo di e garoti ta representá independensia di un persona ku un limitashon visual pa e por ta inkluí den komunidat. I nos ta selebrá e logro ei di kada un di nos klientenan ku sea no ta hopi riba kaya pero por ta ta aktivo na un trabou òf na skol i den komunidat henter. Nos tin ke adaptá e situashon aki, pasobra ora bo ta bira siego totalmente, nan ta bira tur kos oskur, anto ya pa esei nos ta bai afabi, nos ta siña bo kon nos mester kana i usa e garoti. Oktober ta un luna di konsientisashon pa Favi, unda no solamente nos ta manera awe pone hasi algun demostrashon di e uso di garoti den tráfiko, Pero tambe te luna aki tin World Sight Day, tambe tin dia di albinismo, tambe tin precaucion pa cu presion di wowo, glaucoma. Dus eigenlijk esaki ta un luna cu pa nos, nos ta ta activo den diferente area. E ta depende di cada un di nos, depende di nos fuerza o nos voluntad di haci esaki. Bista, problema di bista ta den aumento, e ta crece y e ta cuminsa na un edad mas yong awendia. Na di esunnan mas chikito bay na esunnan mas grandi. Antes of mas prome semper e ta ta mas conoci den comunidad cu un persona ta perde bista segun cu su edad ta subi y e ta bira mas aceptabel. Pero ora cu bo ta cuminsa perde bo bista, por ehempel di edad di diesinco aña bay ariba, e ta bira un problema cu bo ta bai konfrontá mas trempan den bo den bo bida. Mi ta bisa tur e komunidat kinan pa esei nos ta hasi e kos akinan awe pa konsientisá a tur hende o tur esun ke tin outo ke ta kore outo wak e hende ke ta kana ku garoti respet'é i buel si. Nan mester isa nos garote para pa nos por cruza e caminda. Ta konsiente ku ora bo wak un persona, un peaton, ku e garoti blanko ku kora, bo paga tino i dun'é oportunidat pa e krusa kaminda. Huntu ku Theodor de Jong, ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia.